Wa Îbrahîmê delalî, ewro na dew de veyve esto. Ma jî amên veyve. Amên a zey dew bigeyro. To rê. Allah dest û xo bide. Aha. Ti senîn î? Berxudar bê. Baş û pêşîyê to senîn o? Pêro rehet o. Allah razî bo. Allah to rê razî. Ti senî? Namê to xeyr xalim? Namê mi Allahverdî. Maşallah. Ti kundecî ra yê? Nê, Güneydere ra. Güneydere. Vanê Güneydere pêro bî Tirkîye, Zazayî terk kerda, raşt a? Ey, herhalde raşt a. Çira winî yo, kes eslê xo terk kero mo ya? Ey, o ma sima ra musayê. Senî ma ra musayê? Ma Sînagijî. Peki, nê, nê. No merdim ki 55 yaşında, 60'ta var. To de giro hora to dî verî. Ma de bi. Kamera? Ya. Çi çi esto? Sen nameyê ci nêzano çi çi? Kamera ya. Ha. To sulalay to zana, çi çi? Nê. Ey, nê, damo to rê soba. Ti nişka bî sosyetlî. Tabii, ma ki ma ana lisanını kaybetto. Tirkîye döndü. Ez hem Tirkî zono, hem Zaza zono, hem Arapça zono, hem Kirdasî zono. Vallahi. Tamam. Ya. Bak Erebî vûnê xemsê şitî lîra. O çiçî yanî? Da, da. Yanî şit, Kerîm. Şit jew lîra o? Kerîm Ali, bir de Kerîm. Ya merdimê tu ra sohbet ken, ti zî vînenî Kerîm, Kerîm. Kerîm bêro ki raştî ço. Veyve şima. O ço, keno raştî. Veyve şima yoksa? Ha, dew de ma. Dew de şima, ha. Peki, ti vanê nê Sînagijî comêrdê Xoyijî? Herhalde Xoyijî, hinaran ra werdî, şima ra verî. Şima hinar nêzonê çiçî yo. La hinarî bon senî Sînagijî se hinar nêzan. Şima îsoto tûm wendê. Xalêm bon mi ra. Xoyijî, Xoyijî şinê keran qandê kirgilîzê bowrano şinê daparîyenê cara da. Ema şima qadê jû îsotî se kenê? Ma qandê jû îsot de ma gezîya dam pêro. Ta dewe de ma jûbînê xo kişê, kişto. Nê. Dewe ma feqîr ê. Hadi Altan bir şey bul gel otur. Masey estê, laza ma zî, la ma weş a, Sînagimûn. Koyê veyvek estê ya. Ya xalem. Embazê mi bi İsitma Savaş de la nameyê xo vîrî kerd. Mahmud. Mehmet. O şi rehmet, Mehmet Mart. Tamam işte şey, Hesen, Hesen. Hesen Aslan. Xan. Tu mekteb wend xa? Ha. Kotî, heta kotî wend? Bursa de. Heta lîse, ortaokul, çi? Lîse. Lîse tu wend. Ha. Bu, o vanê nê dewijê şima ê pêro tirkî qisey kenê. Raşt a, çi win esto? Çi? Vanê daha Zaza xo vîra kardo kundecî. Ne, ne. Şima Zaza qisey kenê? Ha. Aferin mêganim. Tamam, tu qe înternet de, Facebook de Zaza Mustafa jê weşnawo? Ha. O ez o îşte. Mıntıqa ti yo. Ti mi? E ya. Ha. Xebera tu esta? Ha. Tu vîdeoyanê temaşe kenê? Aha. Weş ê? Weş ya. Vallahi. Tamam, înşallah ma ewro jî de weş ma bancim. Ha, tamam. Ha, qeysî kotî nika? Cir de, cir de, beşer. Tamam. Tamam, na waya ma qisey kena, nêkena eceb? Nene ma monze. Çira? İşte. Senî, rehet ê? Allah to ra razî bo, ti senî, rehet ê bira? Berxudar bê, quwet bo, karê to zor o sanki. Ha, wela karê mi zor o bira. Allah quwetê bizo. Allah to ra razî bo. He? İnternete verirse sökmeyin. La internet mu, ma şima nêancam, tamam. İnternet mu? Ne, ma qeçko nêancam, tamam. Qeçko nêancam, ha. No tî benê ney dewarî rê? Ez no bana dewarî rê, ez bana dana mangan. Çend tane dewarê to mangî? Mi jûrê xo, yo heywanê mi, begirê mi esto. He. İşte ma dana. Mangî estê çend tane? Di tane. Maşallah. He. Leyrekê ci estê? Nê, leyrekê ci jû bi ma rot. Rot, ha? He. Şimdi, çend kilo şit danê mangî tahminen? Ya mangay ma şansı ba ancak iyi, yani 20 kilo falan donî. Maşallah. He. Her jû o zaman vajim ki roj de 40 kilo danê. He. Roj de nê, he, di teney be 40 kilo. Ha, di teney 40 kilo, şan 40 kilo. Bas o. He. 40 kilo, 40 milyon. He. Meng keno, aşm keno, hezar, şey, milyar û 200. Bu ne? He, milyar û 200 ya. He, masrafê ci bu. Ama şitê ma utiya nêroşeno. Nêroşeno. Şima penîr kirê? Ela ma keno penîr, ma penîrî ön roşîno, babê. Çermik de şino ya. O jü Çermik de donê yê, ma Sengüç de ma de nêşino, Sengüç de ma merda. He. Peki tiya kes çinî wina şitî arê kiro bero Çermik? Kes nîyo, nîyo. Bon şima kooperatîfê virazê. La kesî kooperatîf nêvirazeno, kes ma jü destegê ma nêdono. Peki şima muxtarê qisey bikirê, belkî jü kooperatîfî beno, ya kooperatîf ya şima jü de kamyonetî bikirê, o şit arê kiro işte. Nê dewanê bîna ra şima ra. Tamam, doğru yo, ti raşt vonê ama yalnız ma de, hani, merdum esto tiya ma vaşê xo erînenim. He. Ma de erdê ma çinî yê. He. To rê vacî yem pey pareyo vayo, 23 milyonî yo. Peki awî çinî şima inca misir bikarê? Ma ça işte na unca ma kerda. Vale, awî esto ha? Ha, awî esta, tanêr wa, erdê ma tanêr o. Tiya serê koyo ya. Şima qet sondaj pirozê nêbeno? Ya sondaj para lazim o. O yüzden. Ama çe mardimî xo pîya nêse beno yani. Ya beno tabi. He. Peki tiya, çi qeysê şima, no baxçê şima o waşt? Atiya no kinarê ma yo. He. İşte qeysê ma estê, o zaman no cor qeysê ma estê. Malatya estê? Malatya nê de normal çi ya, yani yerli. Yerli ama şima Malatya aşî kirê beno? Beno tabi. Malatya rê biyar. Ti mi sasnê neke? Ha, tu sirasnan Kanal 6 de ti xebitî. Ti qe amê dukandê mi çi, müze? Müze Zazayo ma kerdo Çermik foto ajansî binde. Nê, mi ola nîyama. Eno fin înşallah bê. Ha, înşallah yano. Tu yê petrolê Tingoyî esto, na şinê zere ya. He. Xo de çepî serê fotoğraf çî bindir. Tamam. Heme çî esto ya. Çiman de mi ser. He, Allah razı. Allah to. Ma kem memleketê wa sirasnayan de mi? Allah to ra razı olsun. Sağ olasın. Bibîno yani. Ondan sonra. Ey te omey rind bo, ma de veyve esto. İşte zaten o veyvê jî bancî kamera, ez qandê veyvê ayrı yani. He. Ey jî bancî. Tamam, Allah to ra razı bo. Yalnız wa ma rê destek bi ya. Wa destek. Dewlet wa ma rê destek bi, to rayirê ma dî, rayirê ma rind nîyo. Vallahi. Ha, mesela hata Ağdaş kerdo asfaltı. He. No kinar Türkmenî. He, he. Ê jî no kardo, ê ma nêkardo. Ê ma nêkerdo. Ama mi eşna na dewijî vanê awa Zazay terk kena, awa Tirkî qisey kena, raşt a? Nê, nê. He. Nê, çira Tirkîye? Bazı Tirkîyan da cenî menî ardê. He. Ya î terk kenê. Terk nêkenê. No lajekê to yo? Lajekê min o. Maşallah, namê ney çi yo? Namê Firat o. Firat, ya mi pa qisey bî. He. He. Ti şinê mektebê ganê? Yedi. Yedi ma hewt. Ti, namê to çi yo? Fırat. Firat. Şima ke Tirkî qisey kenê, Zazakî? Ben Türkçe konuşuyorum da babamlar Zazaca. Ti mi rê söz bide, ti jî Zaza qisey bike, tamam? Tamam, Zazakî. O da bizono. Tu rê kitabî jî biyarê. Zaten çoğunlukla annem babam benimle Zazaca konuşuyor. Aferin. Ti min a Zaza qisey bike, tamam qey. O ya Zaza. Ya. Ben beceremiyorum. Ya, bimusi, bimusi ganim. Bo mi ra. Jo aşiq qereçî ziwan, eslê xo ra şermayîno. Ma Zazay meşermayî, ma Zazayîm. Winî ya? Zazayîm tabî ya. Ya. Tu dê o jo şîîr vato, vato Akraga qina kerga. Tu eşnawa? Ha, kira kira. Nê, ju şîîr wenda jo nay day. Ha. O dewo ser şîîr wenda Zazakî. Tamam, hêganim. Tê söz bidê mi? Tamam. Ew tu rê ju fina amo hediye weş biyarî. Tamam? Zazakî bimusê se ew tu rê hediye weş biyarî. Ti ranê vatê enguran bê. Ma pastix mastix virazena. Peki engur roşena, nêroşena? Ya engura nêroşena, engura nêroşena. Tiya? Esmer par weş şî ama, ne? Par weş bî ama çinê bî zonê. Torg dê piro. Ha, torg dê piro. Asmer engurê ma rind a, a engura sipîya nêroşena. He. Şîrî ya. Engura şîrî ya nêroşena. Şima pêro musluman ê neke? Ma musluman ê. Mi şerab kirê? Şerab ki waxurî cawirî bişmê. Birişî cawira. Ela ma şerab nêvirazena. Ma dana şeraba. He. Şima xo ju embazê mi esto Adana ra vano, ez bêrî ca şerab fabrikasî virazî. Şima ci rê yardimcî benê? He. Tamam. Çim mi bi? Tamam, ma biraz. Kazanç nîyo? La dorî, miz dorî bolî. Bi şima şerab kirê. Biroş. Nêbeno? Beno, çim mi bu? Tamam. Ya, valla. Dükkanê mi de estê dorê. Estê? Ha, valla. İyi. 40 tane dor esta mi. He biram, Allah razî bo to ra. Allah to ra razî bo. Tamam, sağ ol. Sağ olasın. Nê vilî şima nayro xurxo bîyê. Nîne rê se vanê? Merheba şima rê. We merheba to rê. Erkan. Ha? No merdiven kamî viraşto? Ha, bo mi ra. Ha. O merdiven kamî viraşto? Ercan viraşto. Ha. Ha, xo viraşto. Qeysê wina nêbîyê? Kimisi bîyo, kimisi nêbîyo. He. Bîyo. He. Nê bezlê nîno vurîyenê? He. Yanî dendikê ci vurîyenê? Vurîyenê. Îno vurîyenê. He. Îno vurîyenê. Nêvurîyenê. Ha. Tîya ra hebê alûcey biçin bizim ha, ma bûm. Biçin. Alûcey. Vay birayê min ê delalî, ma ewro dewa Kundacî de. Dewa Kundacî, dewa Şenkuşî ya. Ewro Temmuz. Des û çendê Temmuz ewro? Des û nîyo ya. Heşt o. Heşt o, heşt o. Heşt o? He. He. Ewro 8ê Temmuz o. Alûcey jî bîyê, tîya jî weş o, honik o. Zê Çermik germ nîyo. To, ti şinî lîse to va? Ha, lîse biqedna. To qedîna. Ha. Ti nika çi kar kenê? Nika Allah izin bido ser unîversîte. To qezenc kardo? Daha belli nêbîyo. Belli nêbîyo? Ha. Senî belli nêbîyo da? Daha sınav açıklamış nêbîyo ki. Ne? Çira? Bazı 10 roj işte açıklamış beno. Bazı 10 roj beno, belli beno. Ha. Ha. Bazı tercih belli beno artık. Ti tahmîn kenê ti qezenc kirê? Ha, înşallah, Allah izin verirse. To ça lîse wend? Bursa'da ya. To Bursa'da wend, se o zaman ti qezenc kenê. Înşallah izin verirse. Peki winî embazeka to esta? Ha. Embazeka to, nîşanlîya to ya su? Ne, winî ya. Çin ya? Çira? Daha nîya şika. Qe kênê çim to nêvarda? Kênê este, winî nîya. Nîşanlî nîşanlî nîyo. Ti vanî karê mi esto, ez biwanî. Ha, ez biwanî ya. Nîyetê to zewac çin yo ya? Ha? Nîyetê to zewac çin yo yanî. Ha, ha, ha. Veyvî başla kar? Ha. Şimi veyve ha? Ha. Muma ergî mi ma alûcey? Burada, burada. Bu ma wina şime ya. Ha, ya. Acele nîyo. Hakikaten ergî bol weş ya. Tîya kes kal nêbeno. Bê. Nişeno Zaza qalî bikiro ha. Se? No nêzano Zaza qalî bikiro? Nişeno, nişeno. Ti Zaza zanê? Hevê zano. He? Hevê zan. Hevê ki zanê. Maşallah. To ça xo vîra kardo? Çira xo vîra kardo Zazakî? İşte ma omeyin de Tirkîn qal kerde. He. Şima ti tever amanê, tîya amanê? Tîya. Tîya amanê? Peki maya to Türk a? Maya mi Zazakî. E, maya to Zazakî, ti çi senî Zaza nêzanê? Zaza, pî ci Zaza. Ha? Ti Tirkî. Ma hetê Tirkîn qal kerdê. Ha. Ti îna ra lengî biçin. Vaj mi rê Zaza bimusne vaj. Vaj eslê mi Zaza o. Vaj ma Zazayê fenayê fenayê. Jû tifing jew tewre koyo sera geyrayê. Winî ya? Zano ha. Winî ya, ela qaysî bîyê nêbîyê ela bun. Biçine ha, dur, biçine. Embaza to esta? Esta. Çeyneke? Ne. Senî çeyneke embaza to şinî ya? Çeyneke embaza to şinî ya? He. Emo ti Çunguş tu manê, tîya wanê? Ma Çunguş tu bena bî ama. He. Mi qedîya. Qedîya, aferin böyle. Ti söz beni vate. Erkan. Ha? Eger ama bu mi? Ti kamî rê şênenê alûco? Aşiqan rê. Kamî rê? Aşiqan rê, aşiqan rê. Aşiqan rê, yanî dawulca rê. Ha. Kamî rê? Dawulca rê. Aşiqan rê. Aşiqan rê. Weş bicenêne ke. Ha. Tamam. Nasıl? Yanî hevekî wayîr de keyî rê biternê. Jû derece ne ke? He? Tanı ma köyün ya. Jû derece ne ke? He. Tamam. Biçinê, ê gilî jî biçin. Ê gilê orteyînî biçin, ê bînî wa ci rê bimanê. Ha, ha. Eger mina alcêra şima? Ne? Dezê to ya? Ne. Tamam ya. Vay birayê min ê delalî. Nê jî giryaz ê. Na dewa Kundacî hakikaten zaf weş a. Alçı tiya, bunu ma verdi estê ya. Estê? He. Tamam, înşallah şan diyem. Tamam. İnşallah, inşallah. Şan. Yanî şima rind ê, nê rind ê? Ey ma aynısı, aynısı. Aynısı. He. Ama şima daha rind ê. Nêweş nêbî. He. Hay, Allah razı olsun. Şaka şima bêrê veyve neke? He, ma yeni veyve. Tamam. Şima ameysa şima filan canım. Tamam. Hadi, hadi görüşürüz. Hadi. Eyvallah, Allah razı olsun. Xalê, merheba to rê. Se kenê, rehet ê? He? Berxudar bê. Ez Sînag ra wo. Sînag ra? He. Kimin de ya? Sînag ra Usê Xalo vanê. Ama maya mi Xoyij a. Şey, dapîra mi. Dapîra mi Xoy ra. Sağ ol. Nê Evdila bîyo, Topal Evdila. He, he. Dezayê înan a. Dezayê înan a, sağ ol. He, he, Allah razı olsun. Şima tiya niştê ro wina wina. Sağ ol. Na, nîna ra kamcî bîreka to esta? Ha, eştîna? Merdimê min a. He, bi xeyr mîyan. Berxudar bê. Şima senê, rehet ê? Xeyr ome. Yanî kenê? Berxudar bê, berxudar bê. İyisin. Sağ ol, şima senê, rehet ê? Na kamera mi Tirkî nêancena, na Zaza wa. Ya. No toxmê çi yo xalam? Mısır, mısır, mısır. Mısır. Var boston çarara. Karını. No ko, o teqeno no o yo yoksa? Ha. Teqeno. Ne, ne? He, normal. No girde diyor. He. O teqeno o şey. No mêrdek to ra bol hes keno, raşt a? Ti jî ra hes kena? Ha, ha, çar ma her zaman ma jî onu diyor. He. Xedayê to ro? Zaydin de day bro. Gencîn de. Nika nêdano. Tamam. Tamam, Allah razı olsun.